Helo pawb, Mei Gwynedd sy'n yma. Croeso i sianel newydd sgyn i ar YouTube, sef Gwersi Ukulele gyda Mei Gwynedd. Reit, pwrpas yr sesiynau yma ydy bod nhw am rhad ac am ddim, a bod nhw ar gael i blant ag i oedolion, os ydych chi eisiau ymuno i fewn, i ddysgu chdi bach am yr ukulele. Da ni'n cychwyn o'r cychwyn efo'r rhain, okay? Felly os ydych chi rioed wedi pigo ni fyny o'r blaen, gret, dyma lle gorau chi gychwyn. Reit, bydd hi'n amlwg, da chi angen ukulele i ymuno yn y sesiynau. Hwn di'n ukulele bach chi, mae'n gret, gyda diwnio bach, mae'n dwll bach fan'na i fi gael glwad beth dwi'n neud, a dwi'n gallu plygio fe fewn i'r PA yn fan'na. Ond does i'm angen ddim byd posh, byddwch chi'n bosib i gael rhywbeth o hyn dwi'n mynd rownd yr ysgolion efo yn aml iawn. Hyn eitha rhad, mae'n rhad iawn. Mae hyn rhwng te 20-25 pint. Sy'n angen, sy'n wir ddim angen gwario mwy, mae'n swnio'n gret. Jyst gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn prynu tegannau ukulele. Mae hynna weithio chi'n gael nhw 15 pint a maen nhw'n amhosib i chwarae. Ond sbiwch ar hyn, mae'r tanna'n eitha agos at y fretboard. A maen nhw'n jyst yn haws i chwarae, okay? So paidwch yn neud o'n anodd i'ch hunan. Cael rhywbeth tebyg i hyn sy'n allol gret. Reit, wedyn, fydd y sesiynau yma yn cael ei darlledu bore dydd Mawrth a bore dydd Iau am hanner awr 10. Fydd nhw'n sesiynau bach. Fydd nhw tua 10 munud, chwarter awr max. A wedyn, da ni'n mynd i ddefnyddio'r sticeri yma i helpu ni ymlaen efo'r cordiau. Yeah? Felly dyma fideo bach sydyn ohono fi yn roed y stickers ymlaen. Gwahanol, mae gen i ni yr un gwyrdd, un C, mae gen i ni'r un melyn y fanna, un A minor, wedyn mae gen i ni 2 fys, P sign, un y coch, sef yr F, a wedyn 3 bys, honna fydd yn anodda, i wneud y G ar y glas, okay? So mae'n ffyrdd da dwi'n ffendio i ni gyd ddysgu, a mae'n ffyrdd eitha anffurfiol o ddysgu'r cordiau hefyd dwi'n teimlo. Felly, unwaith fe gennych chi'r ukulele a wedi rhoid y stickers ymlaen, os gennych chi ymhein, jyst gnewch neu chi hynna, jyst lliwiwch nhw fewn, cael y blant lliw nhw fewn, sellotape nhw ymlaen, okay? Fydd o'n ffain, wnewch chi'n malu'r ukulele, jyst gnewch beth ydych chi gallu, byddwch yn greadigol, okay? Wedyn, unwaith fe gennych ni'r ukulele a'r stickers yn ei lle, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni mewn tiwn, okay? Felly, os ein ôl sy'n ukulele i, byddwn ni'n cychwyn, byddai'n galw'r string yma, tant yma, y tant top, okay? So, y G string ydi o, da ni eisiau ddyswndio rhywbeth fel hyn. Okay? Felly, defnyddiwch cluster ukulele i tiwn yn y fyny, okay? So, allan ffordd na, yn mynd i wneud yn uwch, ac tuag i ti fewn, yn mynd i wneud yn is. Okay? So, dwi'n meddwl bod hwn mewn tiwn, yn G. Okay? So, chi'n checio hwnna fe fi? Hwna'n swn eitha da. Wedyn, yr ail string, sef C di hwn, okay? Little C. Yeah. Chi mewn tiwn efo na? Okay, gret. Swnio dda i fi. Wedyn, mae gen i'r E string, okay? Trydydd string i lawr. Okay, triwch gael hwnna mewn tiwn efo fi. Neis iawn, neis iawn. A wedyn yn olaf yr A string, okay? So, sef y string gwylod, sgynno ni, yr A. Okay, na ni. Felly, os da chi yn strymio yr 4 tant wedyn, ddylia bod ni'n cael sŵn fath o hyn. Okay. Os da chi wedi gwneud y peth yna, fyddwn ni'n barod i gychwyn y sesiynau, okay? Felly, tan ysgrifiwch i'r sianel YouTube sgynno fi, please. Rhowch likes a bod dim. Rhowch digon o sylwadau i fi, cos fyddai ar-lein am amsam gyfnod wedyn ar ôl y fideos bach. Ac gyrwch fideos yn fi'n cael hwyl, ond chi'n cael hwyl adra. So gnewch efo chwiorydd, brodyr, cyfneitherod, lle bynnag, okay? Neu erbyn chi'n adio moch sgynno fi, ond jyst bod ni'n cael hwyl a bod ni'n teimlo bod ni yn dysgu rhywbeth. Okay, felly, dyna chi sut i gychwyn a paratoi ar gyfer ein sesiynau ukulele. Reit ta, welai chi'n fuan pawb a diolch am edrych.